Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ регионты культурӕйы ӕмӕ спортивон объекттӕм базилӕн снысан кодтой сӕрмагонд программӕ. Ӕххӕстгонд цӕуы Цӕгат Ирыстоны дӕр. Йӕ фӕлгӕты сарӕзтой ног, кӕнӕ бындуронӕй базылдысты республикӕйы районты культурӕйы хӕдзӕрттӕм, спортивон скъолатӕм ӕмӕ комплекстӕм. Сӕйраг домӕн у куыстыты хӕрзхъӕддзинад. Абон ӕй сбӕрӕг кодта Тускъаты Таймураз республикӕйы районтӕм кусӕг балцы ацӕугӕйӕ. Михайловскӕйы культурӕйы хӕдзар никуы уыд. Искуы сӕм фӕзындзӕн, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты, фӕлӕ ацы аз хъӕумӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ куы баластой, уӕд сӕ цинӕн кӕрон нал уыд. Ныр бонтӕ нымайынц, ног культурӕйы галуан куыд байгом уыдзӕн, уымӕ. Проектмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕн стыр кинозал ӕмӕ алыхуызон сфӕлдыстадон къордтӕн агъуыстытӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ног клубы фыццаг уазджытӕн ӕгасцуай зӕгъдзысты ӕстдӕсӕм декабры. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз кусджытӕн бафӕдзӕхста, цӕмӕй кусой фӕткмӕ гӕсгӕ ӕмӕ объект афоныл сцӕттӕ кӕной. Иу ног культурӕйы артдзӕст ма сарӕзтой Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы. Ацы цаумӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты дыууын азы бӕрц. Ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, хъуамӕ фӕуой сӕрды райдиан. А дыууӕ боны та бӕстыхаймӕ баласдзысты 300 бадӕн бынаты. Къостайы хъӕуы та культурӕйы хӕдзар байгом кӕндзысты дыууын ӕртыккӕгӕм декабры. Зӕронд бӕстыхайыл цыд 36 азы, кӕлӕддзаг уавӕры кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ 10 азы размӕ сыхгӕдтой. Ног культурӕйы хӕдзар та сарӕзтой скъолайы фарсмӕ, ныр сывӕллӕтты алыхуызон секцитӕм ӕмӕ къордтӕм дард цӕуын дӕр нал хъӕудзӕн. Ай та у Николаевская станицӕйы культурӕйы хӕдзар. Бӕстыхай арӕзт уыд ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм азты, уӕдӕй абонмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Ныр ӕм базылдысты. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхайы хъармгӕнӕн системӕ нӕй, ӕмӕ йыл хӕстӕгдӕр рӕстӕг куы нӕ бакусой, уӕд уый фӕстӕ сӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕдзӕгъӕл уыдзысты. Тускъаты Таймураз сын уый тыххӕй бауайдзӕф кодта. Дыгуры фӕсивӕд та тагъд рӕстӕджы райдайдзысты ног спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплексмӕ цӕуын. Уыдзӕн дзы фондз залы ӕмӕ ног футболон фӕз. Уыцы-иу рӕстӕг дзы спортӕй архайыны фадат уыдзӕн сӕдӕгай адӕймагӕн. Тускъаты Таймуразы зӕрдӕмӕ фӕцыд, аразджытӕ хорз ӕмӕ ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ кӕй кусынц, уый. Цалдӕр районы уыдыстӕм. Республикӕйы абон арӕзт цӕуынц 49 объекты. Федералон центрӕй радтой цалдӕр миллиард сомы. Республикӕйы бюджеттӕ дӕр хардз кӕнӕм уыцы хъуыддӕгты тыххӕй. Куыст цӕуы хорз. Афӕдзы кӕронмӕ афонадыл уыцы культурӕйы объекттӕ, спорты объекттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты. Мӕнӕ кӕстӕр фӕсивӕд хорз уавӕрты размӕ цӕудзысты, хуыздӕр кӕндзысты. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта Мӕздӕджы район. Абон дзы кадджын уавӕры байгом кодтой сывӕллӕтты ног хӕдзар ӕмӕ сӕм ӕрбацыд раарфӕ кӕнынмӕ. Сывӕллӕттӕ йын бацӕттӕ кодтой концерт, хъомылгӕнинӕгтӕй та иу премьерӕн сарӕзта экскурси. Цингӕнгӕйӕ йын равдыста сӕ уӕттӕ, спортзал, хуыйӕн цех, ам сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты ӕрмдӕсныйадыл. Зыхъуаты Жаннӕ, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.